On reviendra fort du silence des rochers, plus grand que nous. Ma main tente la terre en quelques miettes de mon corps. Chers encombrés de carrures tenues. Son sourire n'est pas autre chose que la queue. On bourre le poêle de temps mort. La peau sur la chair et sur les os, seulement des corps, de la peau sur la chair et sur les os. Imagine tous les endroits où nous pourrions mettre des corps nus. Imagine tous les endroits où nous pourrions mettre des corps nus. Des corps, seulement des corps, de la peau sur la chair, sur les os. Des corps, seulement des corps, de la peau sur la chair et sur les os. Imagine tous les endroits où nous pourrions mettre des corps nus. Imagine tous les endroits où nous pourrions mettre des corps nus. Des corps, seulement des corps, de la peau sur la chair, sur les os. Que je suis au monde, vous prenez la route dans mon corps, partout la joie, la nuit, je touche les gens avec des rivières gelées. Dire oui, ça va bien, merci, une image de tête crevée. Sais-tu qui ramassera tes bouts de cervelle, qui prononcera ton nom comme on lance des pierres dans l'eau? La pensée est un abri en carton mouillé. La mémoire chante faux. Le bonheur fracasse. Imagine tous les endroits où nous pourrions mettre des corps nus, des corps, seulement des corps, seulement des corps, de la peau sur la chair, sur les os, la peau sur la chair, sur les os, ces corps, seulement des corps. Un cargo de caresses rasera la ville. Le mime montre avec ses bras. La maison que je vois a 3 étages. On peut la prendre dans une main, la porter à son visage, boire de son eau, la froisser
entre ses doigts et la laisser choir sur le sol. Le mime pense. Ici, sur mon ventre, un trou, un point d'attache, jusqu'à la gorge. Une ligne me tient. Tu touches ton ventre avec la peau de tes bras. Viendrez-vous avec moi? Les mains se tiennent immobiles. La fébrilité voile nos yeux, ton espérance est nue. Il n'y a pas de place, je n'y arrive pas, je ne suis pas avec vous ici. Quelque part, on a vidé la lumière du temps. Les peuples entiers, debout dans l'âtre, grésillent, la voix chargée de branches. Les mots rongent leurs pattes et la douleur fume encore. On a cordé le bois d'un visage. L'horizon rentre à heure fixe, nous cuire à petit feu précis. On a fait de minuscules nœuds noirs pour y ranger les hommes et juste ce qu'il faut de soleil pour laver leur mémoire. On chauffe au désir et la cave se vide. Le feu met du temps à chercher l'aurore. Nos désirs prennent le fleuve par la taille et s'en vont. On bourre le poêle de temps mort. Les mots n'ont plus d'ombre. Il fait un temps de néon. L'instant suspend les massacres. Les voix inflexibles jouent de la cravache. On roule la langue 10 fois ou pour l'éternité, le dos courbé sur la caravane des fourmis. Ne pas te regarder, mes dents s'usent. Tu restes seul avec ta honte et une assiette vide. Les séismes ne demandent jamais pardon. Le cerveau hébété enregistre les secousses. Ailleurs et maintenant se confondent. Lu sur tes lèvres le mot infaillible. On appelle ça génocide, le dernier des enfants exterminés. Regarde les traces dissous de la nuit. Le désert de ta bouche ne donne pas ses eaux. Tes mots si rares coincés dans mes côtes, un ciel se languit. Je cherche une prière qui nous unirait. Me reste des cheveux, des os encore solides. À quelle heure ta mort
les veines tout près de l'éclatement. Tu verras les filochements, le cassement de fils. Les constellations se réduire, mais s'affilera encore. Éruption d'étoiles usant le temps du ciel. Tu verras la ville s'enluminer d'autres éclats. Tu marcheras comme un ange léger sur le rêve noir. Plus tard, un silence autour de disparus, les feuilles remplies de mots. Tu courberas le dos, te pencheras sur leur résonance, le cœur calme, les fureurs écrites, les incendies reconnus, les chagrins de douleur portés. Tu n'auras plus de trêve qu'une émeute de récits où te reconnaître, où te pêcher, l'appât des mots t'aura saisi. On commencera par migrer, les formes et les figures couvertes de nœuds. On reviendra fort du silence des rochers, plus grands que nous. Ma parole effrontée voudra tendre des mots sur nos folies. Lieu d'usure, d'attachement, peau fanée de caresses, seul l'uniforme nous distingue les uns des autres. Braconnage de linceul, vol d'oripeaux, habitude coagulée de ruines, ce trop peu d'espace pour s'émouvoir d'être vivant. Ma voix trop maigre pour feindre la bravoure, voir la lumière des fous, crever l'œil du soleil. Chair encombrée de parures, d'obus, chatoiement de balles perdues, les os blanchis de deuil, sans être morts, que répondre à la sensation d'exister. Dans ce monde élucidé de noir, aurais-je assez de toute une vie de froid lunaire pour désapprendre à lire ce grand vide d'ombre consolée? De froid lunaire pour désapprendre à lire ce grand vide d'ombre consolée.
l'agitation des feuilles, des lieux ou la moitié sous l'eau. Je peux une visée, la faiblesse très charmante, et comme rose même excitée du soleil, le souffle net. Le souffle se répand. Ferme les yeux. Laisse les saisons absorber nos alcools. Ne laisse rien au point du jour. Ce n'est pas la peine. Ce n'est pas ce qui s'éclipse ou revient à la charge. Et pourtant je peux. Qu'en feras-tu? Des nuages accrochés, on ne sait à quoi. Des chambres qui poussent dans le vieil arbre. L'absence s'occupe des lumières. Ma tête est forte de celle qui danse. Des mondes éparses, bien sûr, des os de marbre et la fourrure du temps. Je peux torsion pour apparence, une lueur brève et son désastre. Je peux encore tempête, encore naufrage, le dos au mur en quelques fresques, des voix qui posent sur un silence. Le cœur est une mise en forme. Il est ce qui bat dans le soleil des larmes, ce qui meurt quand plus rien ne tremble. Il est temps de couper les fils entre tes doigts, d'attirer dans ton jardin les chats errants. Temps de cueillir les pissenlits que tu mangeras bientôt par la racine. Temps d'accorder grâce à l'effroi. Car tu es encore humaine. Tu aimes encore ce que tu es. Tu crois à ce que tu ne crois plus. Les fantômes bienveillants de minuit et la prière, même souillée, comme une robe de viol. La solitude acceptée, la solitude rompue.
Tu n'as pas épuisé tes 9 vies, ni les étoiles qui naissent dans tes des yeux hagards, ni le futur des verbes simples. Tu trouveras l'audace de te coucher comme une neige nue sur les oripeaux en flammes. Pure patience contre force et rage. Lever contre, dresser contre, blanche de peur et d'espoir. Tu occuperas le champ de la honte. Ton sourire n'est pas autre chose qu'un arc de peau, de chair, de graisse. Ton ventre, un sac de sang. Le couteau réclame une à une les lettres de ton nom. Nous étions au moment présent, le désir coupé en deux, chaque moitié en face de l'autre, le tintement d'une lame encore audible. Le jour étire le rouge de la proie. La proie grise, nous dirons en frissonnant quel est le premier pas de la nuit. Mon immobilité, l'épuisement de l'attente. En guise de l'heure, le même corps dans un nouvel agencement. À la rencontre de nos 200, tu n'y verras que du feu. Une flamme de mes 20 ans m'apparaît vibrante, cheveux mouillés, visage voilé par la chaleur. Éclair de son œil, dans ce portrait laissé par moi sur une serviette de table gondolée. Qu'ai-je fait pour m'attirer cette chance, hommage des jours suspendus et de la nuit ajourée? Des bandelettes blanches, des vrilles végétales me la découvrent encore fraîche, malgré l'éloignement. Elle embaume hors du temps.
Ma vie, mon souffle du moment, marque moins un mépris qu'une extrême délicatesse à toucher le silence du bout de ses lèvres. Le timbre qu'il me tente de prêter à sa figuration, la voix figurée de l'aimer, me hante désormais. J'essaie de recueillir quelques dictions, consonnes liquides, mouillées, d'accueillir par recueillement le filet ténu d'un jadis improbable, paroles incandescentes, intimes et limpides de l'absente. J'observe et j'ai des visages. À temps perdu, j'avance. Mais à chaque négation, je recule et laisse derrière des limites que je respecte. À la lettre, j'abandonne ce que j'aime. Je mesure l'écart entre utopie et séduction. Je suis une porte ouverte sur un dehors retrouvé. Du miroir du bar, mon visage s'efface. Les lampadaires éclairent l'absence entre les lignes, jamais s'inscrites sur aucun corps. Les bouteilles vides sifflent les nouveaux dialectes du cœur. Hors jeu, hors chant, dehors définit mon nom. Les pierres avalées dans la vase me déchirent l'intérieur et remplissent mes poumons. À coups de trous noirs, s'efface la trace du fossile vivant dans ma cage thoracique. Déformé, je frémis. Sans issue, une consonne muette éclate sur mes lèvres. L'encre dissimule un bout de cendre, déposé déjà sous chacun de mes pas. Une lumière jaillira-t-elle malgré tout de ma bouche, ou dans la faille quelque chose d'aérien? Ma main tâte la terre, en quête des miettes de mon corps. Éparpillé dans la mort, un squelette cherche sa peau. Sur le sol, dans les résidus de poussière soulevés par le vent, sa paume incertaine s'approche de mon visage. Enlève le masque de boue. Au loin, une petite silhouette rescapée du désastre.
édifient un paysage avec des ossements et du bois. Sous ses doigts, elle agrandit l'espace du jeu. J'appartiens à sa solitude et le silence de ma voix trace dans le sable un chemin vers l'horizon blanc. Je suis Volvoren de la tête aux pieds, goulot, goulot, corps et âme, qui quadjou dans la langue micmac, l'esprit mal tourné dans le sang des vieux carnassiers. Je belote, béguette, cacabe, selon que j'incarne telle ou telle bête en vous et moi, en Dieu sait quoi. Je m'assois sur mon âme, la laisse me porter. Je vole, rampe, grimpe d'un même élan emprunté au poème. Ses nageoires d'air, ses ailes de feu, ses pattes d'eau vive dans le sable enneigé, le selan fiévré. La marche est longue, depuis les hauts plateaux où je suis né, jusqu'aux grandes vallées où je mourrai parmi les miens, sans sépulture, plus nu que le dernier venu. Je mange les âmes pour survivre à ma vie. Je suis le chat rognard des esprits animaux que le capteur de rêves piège dans vos têtes, jette dans vos lits. J'avoue avoir bien trop parlé. C'était une idée, un périple. C'était la viande avalée sans angoisse, le pouvoir du régiment. Oui, militons, creusons un tunnel sous la pierre, déterrons le poème. Le square, le Randis, la rue des Écailles. Les morts parlent, je souris. Je fais des vœux en soulevant les bras. Quelques enfants décrivent la vie au château. Louis, la vue, le toucher, l'odorat. Le monde est peuplé de fantômes. Moi aussi, je m'échappe. En portrait, en graines d'ortie, par la porte du cachot, par le ciel étoilé du donjon. Je poursuis ma route. Le pétrole brûle par là. Il faut se précipiter. Bientôt, ce ne sera plus ça. Bientôt, l'idée même de paysage disparaîtra.
et puis non, renaîtra comme un soupir, dans un compartiment de 3e classe. Est-ce que tout existe? Une enfant le demande. Je lui montre la photo d'un renard attablé au café du 9e. Celui qui parle, un animal, je m'accorde à son rythme. Je ne visite l'enfance de personne. Je m'intéresse à la voix qui déchire le ciel. Tout pourrait être le portrait de la nostalgie si j'entretenais le jardin des pitiés ou si j'avais un passé. Courir vers le mur, lire le nom des disparus, ouvrir l'éventail en bois de poirier, ce n'est pas la leçon de la fuite. J'écris ceci. D'autres voix me ramènent au large. Merci beaucoup. Aujourd'hui, mais il va y avoir à l'UQAM. On entreprend ensemble, on va apprendre à se connaître au travers de ça. On entreprend ensemble un travail de création. Ça, c'est merveilleux. OK, divisé en 2 sets, 8 sets ou je ne sais pas. Et ce que je proposais, c'est que dans un set, j'aimerais ça qu'on forme un cœur. J'aimerais ça qu'on s'arrête à former un cœur ensemble. On va voir qui veut bien se voir. Et après, on va rentrer dans une forme de chant. Je pense que vous allez vous trouver. Qui a levé sa main? OK. Bon, merveilleux. Et les autres, on entre là-dedans, oui, qui sont absolument pas conventionnels. Ce pouvoir, cette longueur d'édition que vous êtes. Et là, déjà, on va essayer, on va inspirer, on va faire